Hello, muntin gamtina um ka nam mite. Tunin jong Ahsisom Leng Officer channel a konin anikho a dinga kigong moral story khat ana ngai kit tau hite. Tun ngai tau hite. Athusim chu Hingnenu. Kholchen Lou Tangpa. Written by DM Joel Kipgen, editor Ahsisom Leng. Tun sim pan tau hite. Lhomi hat laitah kiti khang khat chu ana umin ahi. Hiche laitah chun mihem ji ding lhandan ana hahsa lheh e. Numei din jong ji lhandan ahahsan, pasal din jong ji lhandan ahahsa lheh in ahi. Gollhang mitheng khat hi ana umin, ama hi mi melhoi tah jong ahi akiti. Ji nei nom jong himai tan tin, aji ding mitheng te ana deijin ahi. Nikhat hi ji ding holin kholgam a ache tan ahi. Kho khat ahin agalhung in, hiche agalhunna te chu nungah gol te ana hiuve. Nilhah in apao chun gollhangpa jah a, "Chapa, ipi ti tale nati a, nahung khol jin ham?" ati le, gollhangpa hi amihina a mi lungtheng sel ahi jeh chun aman jong aseipai jin, "He pa, ji ding nungah hela hung kahi. Tulai mitheng lou atam tan, keiman mitheng te kadei je," atin ahile, gollhangpa chu mi melhoi tah ahi jeh chun, apao chun adonbut pai jin, "Chapa, koidang hol hol ngai ding ong, keiho hi mitheng te kahiuve. Keiman chanu nungah li kanei jin, nadei penpen khu kapeh jing thei ahi," ati tan ahile, gollhangpa jong ahung dagoh jengin, mi lungtheng ahi jeh chun atahsan in, kholchen louvin insunga nungah ho chu ahin banvet gol tan ahi. Aman amilainu chu hoi asah in ahin deicha tan, aga koh in apao jah a, "Hiva amilainu khu kadei je," atipeh le, apauvin jong, "Chutia nadei le kapeh jing ding nahi jenge," atipai tan ahi. Kining sot louvin ajing nikho in apao chun nungahnu chu aji din apepai jin, gollhangpan a in lama ahin kipui tan ahi. Hiche nungah gol te chu lhomi te ana hiu ahi je. Mihon amihinau ahet jeh uva, koiman adei lou ahitan. Hijeh a chu nungah chujatpi chu ana kisedet chat chut u ahi e. Apao chun khosunga mihon ahetdoh a, gollhangpa aseipeh masang ngeija, ajing nikho chun amani chu asipbeh pai lhonin, gollhangpan in lama asolpeh paipai tai. Ipi ti tam, ahile ipi ti ding hitam, seikit tau hite. Gollhangpa le chuche nungahnu chu hapta khat bang akichen jou lhonin, lhominu chu alhominu hina asel lal cheh cheh jeng tan ahi. Jingkah matah le athoudoh jin, khomol lama mi mu louna muna ajem aga jedoh jin, aga uh chui chui jin ahi. Lhomi ahung kisona ding, aphat ahung hi ji teng, aning alai akihal jin, gammang lama alhai vuh vuh ji tan ahi. Akisel lal cheh cheh tan, sahing aneh louna asot phat chun, ahimo cheh cheh jengin, japi le mipi chule ajipa mitmu a ahina akilahdoh ding phat chun, nikhat akinatsah tan ahi. Ahanat cheh cheh jeng tan chu phat in ajipa alungdongin, lou them ai them akouvin, thempu themkao akouvin ajansah tan ahi. Ahinla adamdoh deh pon, ko ithoi le akhoh cheh e ti abang bep in, akhoh se jah toh abang jeng tai. Ni thum lhin in numeinu chun ajipa jah a, "Kanu koma chen lang kanat dan thu gasei le chun, kanun kalou ding chu ahet ahi, gala tan," atin asol tai. Chuche mipa jong chu ache tan ahi. Numeinu te in agalhun in, ajinun asei bang bang chun asei suh hel tan ahi. Tutin ajinu anu chun, "Katei, nahung vaigei jep tah hila, mi lou vaikon gam ta hime," ati. Hijongle tin, "Nang ana um tadin, kei gapotdoh phot inge," ati tai. Vainung hita jongle, lou lama chun alhai tou peh tan ahi. Vaigei tah a vaikon nupi gai hamsat khat chu agalap nah nah e. Aman jong akijan sel jenge atin, "Hiche ho tabang hi kihol hibou chu," ati. Chuin johem lama nupi gai hamset nu chu ana khaltan in, ahung na ding lama chun lampi thing on chung khat a ana kisel in, Akijet le lho asoh tan, hiche muna chun ana changpang tan ahi. Nupi gai hamsetnu jong ama kom aphah laitah chun lhominu chu achomin, atuhkhuh a achun, asam thigui apattan tan ahile nupi gainu chu athi tan ahi. Chuphat in agangthei pen in anoija vakom lama chun akailha paipai tai. Chu muna chun agai akhe in ahile naosen sandal dul jeng athi anai pum chun nupinu sunga kon chun aloidoh tan ahi. Lhominu chu mihem akile sodoh kit tai. Akhut akisop thengin amuh akam vang chu ana kisop theng man tapoi, ahaidan ahitai. Chuche naosen sandal dul jeng chu thisan naisan toh nathilna chu alan, chuin hia chun achunin in lama ahung suh tan ahi. In ahung lhun chun, gobong ol theibang khat alan naosen chu thisan naisan pum chun akhumlut in asin asing datchat in gollhangpa chu apetan ahi. Gollhangpan nupinu mai chu agah vet le amuh dung ho le anephu dung ho a thisan mat dehduh ho chu amu paije. Ama jong akingdot in ati akilip lah jengin ahi. Nupinun gollhangpa jah a aseijin, hiche theibanga louhi choijin lang kachanu chu pen, chutile anatna a konin damdoh tante atipeh e. Lhominu chun aseibe nalaijin, ven boipu, hiche theibanga umlou damdoi hi lamkah a nahondoh lou beh ding ahi, atipeh in ahi. Gollhangpa jong lungdong gohgoh tabang in, um, atin, aman jong chuche theibong chu ahin kichoijin, a in lam jonin achetai. Lampi a alung atheh tan, ipi hija hondoh theilou hel ding damdoi chu atin, lampi a chun adingin ahongdoh tan ahile, wow, asunga um naosen sandal dul thisan naisan chutoh agah mutan ahile, akinglhu dehchat in ahi. Apetpet in akigel tai. Aman alungthim a aseijin, o, kalhengkhel tai. Hingnenu joh hita hila, atin ahi. Choi jeng ding jong akidah tan, hijongle achoijin, chutia ache che a le a in agalhung tan ahi. Chupettah chun sun nungsang nilhah lam ana hitai. Pasalpa gollhangpan ajinu jah a lungdam sel bangin, khai khai, nalou kahin choipeh tai, atin ahi. Pasalpan numeinu jah a, hiva hin kakoipeh e, lou hi nangman ana kisem inlang, tun keima thinglhang lama gache tange, atin, numeinu chu adalhan apot paipai tai. Pasalpa jong khomol a agatuhsan chu akon chun olchan ahung kumlha in, guhthim in ajinu umchan chu in vangkah a avelhi tan ahi. Avetlhi pettah chun numeinun vang amapa chu amupoi. Hinla pasalpan guhthim cha avetvet jeng ana hitai. Numeinu chu ahung thoudoh in theibong chu alan, khutcham kong atiu sunga chun agah sunglhan ahile, naosen thisan naisan kai daldul jeng chu ahung kilih lhan ahi. Amu phat chun akipah in ame seuseu jenge. Mei atih pan tan, khangbel sunga chuche naosen chu asunglut tan ahi. Khangbel sunga akang khulet lut jeng tan, akhu insung adim lheh e leuve. Chuin phatante ati phat in adom lhan lhung laija akikhel pha in ahin ne pan tan ahile, adu behseh jengin, ane jaljal jengin, abah jaljal jenge. Numeinu chun aseijin, hiche naosen hin polut pa jong chu um henlang, kineh tha paipai le tui lheh inte, ahin tidoh leu jengin ahi. Hichu ajipa chun ajan ahi. Ima jouse amusoh phat in pasalpa chu akon chun apotdoh in abepa in ajon tan ahi. Abepa jah a thil umdan jouse aseisoh hel tai. Abana atuchapa koma ache kit in hiti chun thil umdan ho abanchan asei tan ahi. Ajing jingkah in pasalpa chun ajinu jah a aseijin, tu jingkah kei kabepa chule tuchapa ding bu le me vaileh nahin hon ding ahi. Keihon changpal honna ding kem kana sah diu ahi, atin, akipatdoh in abepa, atuchapa toh lou lam ajon tauve. Lou alhun lhun un kem asapai tauve. Akiseimo batbut jeng uvin ahi. Buh kem ana sah chai dehchat phat un, numeinu ajinu chun bengah bu le me ahin pon, lou ahung lhung tai. Numeinu lou agalhun chun abepan agah dongpai jin, "Nangnu vete mo kakemsah u hi, lho chom hen lang hile apha nalai dem?" tin agah dongpai jin ahi. Numeinun aven chuin, "Nem jep inte," atile amahon jong kem chu asabe kit tauvin ahi. Chuin adong kit tauve, hinlah numeinun themkhat sansah jep nalaiyun, lho in akhoi phah nalai ding ahi, ati kit e. Amahon jong agah sangsah jep kit un, "Phatante," ati phat un tuchapun agah dong kit in ahile, numeinu chun, "Chevang chu aphatai, aha chop le alen khup ding, a-ol chop diu le anoiso ding, hichu hun chat tante," atipeh uve. Chutah chun amaho jong amitsi uva akihou tauvin ahi. Kem chunga kon chun ahung kumlhauvin akigotoh chet un ahi. Chemjam, tengcha, thalpi, thalchang le aliva thei hiti chun akipohdoh un kem chunga chun atou tauvin ahi. Chutia atou laitah u chun numeinun an ne din agah kou pai tauvin ahi. "Hung uvo, an hung kineh tauvin," tin akou uve. Ajipan adonbut pai jin, "Nang tobang an hon iti kine ding o, kakidahsah," agah tin ahile, numeinun, "Chu chu, ipi sei nahim, hung uvin, hung kineh un," ahin ti kit e. Abepan ahin donbut pai kit tan, "Nang tobang hing nenu, sil nenu, an honsa nepouvinge," agah ti kit le, numeinu chu alunghang thim tan, "Chu chu, ipi sei nahiu ham, hung kineh un," ahin ti kit e. Ajipan, "Iti nang an hon kaneh diu, hing ne sil ne ho an honsa kine lou beh ding ahi. Nahat le hung tang kibol ute," tin achou pan tan ahi. Numeinu chu alunghang tai. "Tah natiu ham?" ahin ti tai. Tuchapun, "Ibola keihon napa banga jou kasei diu? Kei jong mithengte kahiuve," agah tin, "Vo lhominu, nahat le hung tang," ati kit tan ahi. Chuphat in numeinu lunghang mongmong hitan tin, "Nagot u ham?" tin ajun ahin tha in, leiset ahin khut le ajem ahin jedoh pan ngal tai. Hichun lho humpi asoh tan ahi. Ama jong lunghang tah in achom in, amaho chu abo jeng le achung so jep in, amahon jong thalpi a akap jeh u le khatchan akap kha pouve. Noi lama pansan ahung kipan kit in ahung chom kit tan ahile, anoi so jep in akap cheh kit u le khatchan akap kha kit pouve. Chutah chun lho chu akitilhang cheh cheh jeng tai. Ahin ngih uva ahung kitum le gammang ahot nem soh hel jeng in, ju le va akichan aleng matmut jeng tauve. Chuin sah lama konin ahung chom kit in, amahon jong akap kit u le akha kit pouve. Ajonan athal chang u abei gam tai. Nahna chun abepan thalpi chang khat bou ana neidoh tan ahi. Amaho chu akihouvun abepa jah a, "Hiche thal chang chu achaina ahitan, nakap khel kit tah jongle olmo ding ahipoi, tengcha chemjam aum nalai je," tin lhominu jipa chun agah tilkhouve. Chutia agah sei jou le lho chu ahung chom pai kit tan ahi. Abepan athalpi aloi vam phet in, agah kap jeng le i le i kitoh kha hitam. Adip se laitah a alehlut chat jeng in, lho chu angih dah in toljepnan aga kinei tai. Thi ham hing ham ti ahet lou jeh u chun, chomkhat kempum chunga chun atouvun, aumchan chu aveuve. Athi mong tai ti ahet phat un amaho jong akum lhauvin in lam jonin ache tauvin ahi. Chutobang thil umdol chu haosa ahetsah tauvin ahile, haosan lou langa lhokpu ding mi asol tai. Haosa le semang ho phatsah dungjuiyin lho chu apasalpa in a chun alhut tauvin ahi. Khomi ten mithi up bangin alung chu aup uve. Numeinu inkote jong chu thu apeuvin, nachanu u athitai tin aseipeh un ahile, numeinu insung mite jong lhasetah in agache tauve. Lholung chu lhunglaija alupsah un, ponkang akhukhum un ahi. Pasalpa gollhangpa chun uicha chingtah khat anei ahi. Lholung kikhuna ponkang mang chule uichal meibul chu khao khat akhit touvin, uichal chu apupa koma atouchah kheh e. Numeinu insung mite ahung lhung tauvin, leitola pat ahung kaplut jeng un, a-it behseh u toh, angai behseh u toh, anu le apa jong akap lhonin, chubangse asoh jeng un ahi. Alungkom ahin pha tauvin, anu le apa chule asopi ho akap un, kanao, kanao, tutah a hiti ding chun nakilom pon, katahsan poi, tin alungkoma anu chu akiseh leu jengin ahi. Chutia aum laitah u chun pasalpa gollhangpa chu akipatdoh in, polama a uichal agah kouvin, chalpu hungin atile uicha akipatdoh a, achele ponkang chu akaidoh tan ahi. Vo henu kate, Koiboinu mala Lhohumpi lung chu ana kijam den dun jeng tan, chuphat in a insung mite chu akalai u abang un akachot jeng tauvin ahi. Imala asei thei tapouvin, ajum hel hun jeng un, vetna ding ahe tapouve. Chutia ajachat val phat un apauvin, e, e, kaluchang ana e, tin, chumuna kon chun ajamdoh got tan ahile, haosapun dingin kasei nom khat aume, ati. Hiche nachanu lung hi nakipoh ding ham, ole iti nagel em? Nanghon aphat phat nan bol tauvin natile, hiche nachanu Lholung hi salen samang ahitah jeh a, ichonnau dungjuija alol katan diu, alu khomola katah uva ka-ai diu ahi, atitan ahi. Jachat vang aum lheh jenge, apao amai amol deh jengin, seiding aholmo in ajum toh ajachat toh ana doh leu jeng tan ahi. Ajonan apao chun, nalo lo kilo tauvin, tin akilep mang un, chua kon chun achedoh tauve. Moral of the story. Khatna, lhankhel kiti hi mihem hinkhoa dinga vangsetna lah a alen loi khat chu ahi. Nina, nang jong khangthah nahi nalai le, nungah hinkho, gollhang hinkho a namu jouse mo deidei hih in, background khol chen in. Thumna, nalhannu, nalhanpa ham chu melhoi le lekha them, mihaote, mi neijoute himai thei ahi. Hiche sana a kiloi jolsel chu nangman asung ipi ahi nahepoi. Lina, chih le thep jeh le haosatna jeh in mi moh lhan jeng hih tadin. Hiche ho chu athupi ahipon, amavang nalhannu or nalhanpa morality chu thupi jo ahi ti sumil poute. Kakipah e, thusim hichan chun akichai tai. Tunia dinga thusim ana ngai jouse nabonchauvin mangpha.